الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Hijira 1439 sinen kaskaraga, Jumadal Ula, jimini hana lenki juma ŋuro o wa tumundi. Miladiya 2017 sinen kasu hilla, lenko waxa bita hillandindi. بلوغ المرام للحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله, lenko wa wala hallaqe 449ndindi. Amma kebe gani nikahun kitenga, lenko wa 30ndin timmantendi. Gelli samme nga minke kita nikahu al-muhallil. Wona renya de. Digille logonte ɲaxu. التيس المستعار goni. واضح. إذن ona kenya de. عنوان nikandan qaxay تحريم نكاح التحليل. Dengendindenga ke ɲaxun paramuye. Nikahu tahlil, dengendenga ke ɲaxu. حافظ بن حجر رحمه الله، أبو الفضل أتي. وعن ابن مسعود, نمبغ عبد الله مغا، رضي الله عنه، ألا كان دنگا بكا مغا، قال أتي: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ألا فارن لنغندي تيغاندن دو كسينغا فارن كما، المحلل، dengendindananga. Terebe ga yaxini kudo ina yaxare dengendi tanandangane Allah ge farenda kellanga. Ken xiri nanti التيس المستعار, qagari lawza tana ke farenti, ألا أخبركم بالتيس المستعار, yala ntaxa xibarunti digille logonte ŋawa. Kebe ga ɲogo digen moxo i ga logo logono meya. قالوا بلى يا رسول الله. Sahabanun ti yaba Allah ge fare o xibare tay. قال أتي: فهو المحلل. Kenni dengendindana ɲe. لعن الله المحلل والمحلل له. إذن ari ke riwaya di ke ɲa moxo de. واضح. Yani kena Ali riwaya, nke xorta Hafiz ibn Hajar warna koni. Ali riwaya ke ɲa moxo ne. واضح. Wona riwaya ke xarabiran ben na mile kata sahanta ko. المحلل, kebe ga yaxare ɲaxini kodi ina dengendi kina hanan dangani. والمحلل له, ada aga dagana kebe dangani mana kina hana. رواه أحمد، أحمد دا حديث كهلا، والنسائي، أدو النسائي، والترمذي، أدو الترمذي، وصححه، ترمذي دا حديث كصحندي. وفي الباب، أو كباب دي معنى نكاح التحليل كم باب دي. أو كباب دي عن علي، نمبغ علي مغا، أخرجه الأربعة، نغتون دا غهلا، إلا النسائي، ما قنت النسائي. أما كبغني علي دان كي رواية مجالد، أكن كي رواية نغن مجالد غاغا سرلام فنتنين. ابن سكن كن دا سهن دي ترمذي دا لنجورون. واضح. إذن أري رواية تنا قال لي عقبة بن عامر، قال لي كي رواية تهنو دا كي لفظ قرأ: ألا أخبركم بالتيس المستعار. إذن هو هنا نكن نقاغي المحلل. كفارن لا لنغا. المحلل نكن نقاغي. المحلل له. Mantina almuhallalu. Yani jarabu inda ga dangani. Almuhallilu an kan pene ke bana anta tini lahu. Almuhallalu ke antini lahu yerenni. Intabihu. Sere ani adi yaqqe ŋara warandun cikkiya. Masalan da gare ŋara ta hananga a halla da warata hillandinga, a halla da warata sikkandinga. رب العالمين أنتي: فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Idan ma yugo tana gana yaxi, ado ken yugona sankime, ken na yaxi yaxu sahantenga na ka falle maxo kelli sunnandi. Idan sasa kebe gadi yaqqe ke wara, lembure gona daga na yaxare ke yaxi kudo a ga daga na igu hana ke dangani moxon be. Ke lembure be hakene ke digille logonte ke, keni sangana jenana ni ke ya. I watini ke dangani almuhallilu, dengendindana. Warna haya gare ke dengendini ko dangani, kina hanan dangani. Wadih. المحلل له, ken ni kina hana ke warni yaxare ke har daga ken ɲa dangani. Hay yaxu ke dengandi ken ɲa dangani. Idan i nda ti المحلل, ken ni lembure ke be ga yaxini. المحلل له, ken ni a kina hana ke. انتبهوا, tabiru ni ken ɲa moxo. Ikhwani, ke be ha kene ke ya, a ra ɲa ɲa moxonu hilliya. Masalan, yaxare ke do yugo ke na ɲa sartinŋa. Ŋa ɲaxini de, xa na munda nan dingen dan kina hana ke a dangani. O ga na yaxi ta, a ɲeme wa bakka me da, an na sage katan kina hana ŋa, mana i da ro sartin noxondi. Ke haramunte ɲani yaxu heti ke ya. A ga na ɲi ma ro sartindin xa ŋanniyen ŋa. Masalan, ke lembure da ŋanniya, i ke xoni ke yaxinti a den xa, i na ɲaana kina hana ke a dangani. Ama ko ɲaxare ke dan xa ŋanniyen ŋa yimme. Ke ɲa moxo xa ga da xa haramunte ɲaana, an ta daga na dangani ti ke. Idan na yaxare ɲaxi kudo na dengandi kina hana dangani. A haramunte ɲani yaxu heti ke ya. Wa hakaza an ta daga na kina hana ke dangani ti ke yaxu ntoxoy. Wadih. Idan yaxu ke a bononte ɲani fasidun batilun, a bononte ɲani batalan xani, sabani da ro sartindi walla ken ŋa hana ŋanne ɲe. Wadih. Walakin dingiro sikki. A ra ɲaana dingiro sikki ho sahanten kamma har to ano me soxengadi. Hanan ni kannan xaxay ŋanne na giri kina hanan noxunŋa. A do ɲangolle. Kina hanan na sere mundu. I ke di yaxe ŋaran xay nimisi. A wara ta si ko i ra nta yaxini. Sasa an ken na yaxa na ra wara i ke na yaxi. Wadih? Ŋanne ngiri ko noxunŋa, kina xasen noxunŋa. Walla a ra ɲaana nta ko ni go ke dangani men xa do yaxare ke na gemadi. A ra wa ɲaana xa yimme xa xa, an ta ko ni go ke dangani, an ta ko ni yaxare ke da, nxa na ro soro yogoni du kun na wara yaxare ke yaxunŋa, watu yaxare ke ntar toxo ke maxa. A ken xona sulun xande ɲaana tureranŋa, an ta ko ni lembure ke be garna yaxi, an ta ko ni ke bane da, ken xona ɲaana hera ɲayta. Wadih. Haxatini me yugo ke hillandi ke nta hoho sedadi. Haxatini kina hana ke me ana soro mundunu. Na xal sinkina an ga ma ta ko hasono na xanta ku hindan bunno hamini moxo siri. I me kina hana ɲi me ana soro mundu ana xal sunun kini kenŋa. Ana sere yugo ha ga tu yaxare ke nta dungene kebe. Walla a ra nta toxa maxa. Ana xal sinkini sere tane kun kamannun ta tu, kun kamannun ta ko nanti kina hana ke yani. An gen be moxo be yaxare bane ana maxa me islam xora an nan xawa yaxare tane yaxini kundu do kundi na kundi ganda mundu koni. Islam xora xudo yaxare ngaba yaxun tame kille de. Mona kumbu me di hana. Idan ni nari ay ku gonda ngara an nan xawa yaxini. Aha, ke hay ke na yaxun bu ken ɲere, ken ta dungeni, ke an ta dungeni nga yugo ɲa hitanga. Yaxaren ta xora yugo dangani. O na mundo gana munda me wada wa dungene. Sasa yaxare ken ta tu nanti kina hana ke anda wara katiye. Igu hillandi ke kan ta tu nanti kina hana ke anda wara katiye. Yaxun toxo ɲa ndabarni. Aron ten da bugunten cu, har wulloxe nga bugunten ngandi. Ha? Aron ten da, Allah. Intu koni nte maɲa. Kuŋo tanu ɲa kamma, Allah nte konni me. Allah gana ale alan curondi. Ha? Kuŋo tanu ɲa kamma. O na yaxunto, o na yugo ngana ti kompen ti maxa yaxare na tama kiɲe kompen pi, ndaga biton ci kiɲe o tolinga. An ke ɲimen ta tu nanti yaxo heti kenga. Yugo ngana ti biton ci ki gana ti ɲeme wara tokono, ana tonta tokono ke. Bito sikki a ɲana no, ite gana illa ngana kare yaxunga baka. Allah. Ike gare gon jimma mo me anta kundunga, Allah ke to wime kamma ɲeme, inta ilen kinte kumbane. A gana bako sera kuna solon te ngarni. Allah gana ale alan curondi. Ha? Haxatina gilli kina hananga. Ken ta dengendini kina hana ke dangani. Baba. Kina hananga na hera ɲa sawanu kwa sere nta sede hera nga girta no kunya nta gemme. A ga sede ga ga da nta gemme. Hatara ɲaana ke baane yimme xa yi, a ga na ro lenburaxu ya kudo i ga deŋendini kiina hana ndangani moxo be. Yugo i ke yugo ɲaana a di yaqqe ke a ra, lemu ŋi na xa hinne ŋi kundu kundu. An ta xa geme ma yugo tana na yaxi. Sasa ke i ke yugo ɲaani. Kiina hana nta ho seda, yaxare nta ho seda, ke na daga tiwa yaxini. Nxa ŋa ne ni na deŋendi yugo ɲa dangani. Sasa an ta daga na yugo ndangani ti ke yogo ya. Warni ke ti yaxu. Haxatina ra ɲaana yaxare ɲimme ya. Yaxare ɲimme na sere hay kebe ga nta kuyini nan ke hada yimme. Nan ti wa yaxine. An da ta maxa so a na ti yugo ɲa yi tanga mankudinte ɲaana ndudi. Ɲa ko ani wa. Idan a ɲa kiina hana noxu ŋa a ɲa sangana kebe ga no ŋa walla a ɲa yaxare ke a su ka humante, an ta daga na kiina hana ka dangani ti ke yogo. Warni yaxu ye ti ke. Sawa na ɲa sarti ɲa walla ŋannen na kiina hana noxu ɲa walla ŋannen na hillandi kebe ga ro wa. Digille loxonte ke. Walla ke ŋa ŋannen na yaxare noxu ɲa, ŋanne ke ga ɲa kara su ku dingiro sikkiya. Sawa na ɲi sikki so walla ɲa hillo ɲa walla ɲa baane ɲa, an ta daga na dangani ti ke. Wada, ŋa jiki hame kitade. O ku Soninkara, ke ma gabo maxa. A ma gabo maxa. Walakin Hausanu, silamaxu na liŋi danganen xa ke ken gabe ni ya maxa. Moxo siri, ke gabe ni ya maxa. Idan ken ta gemme ɲa moxo susu de, an ta gemme. Walakin a ra ɲaana o mata an ta Soninkara o ta a ma gabo, a ma gabo a da an ta ɲaana heti baane ya. Rubama o du banan be ya, i gonun ce da ga ɲaŋi me o Soninkara. Walakin na ken ta ko nan ta gabe ɲen. Idan an ta gemme ɲa moxo su ka humantendi, ma kiina hillandin ŋa, ken na yaxu yaxu sahante, sartin tano, ŋannen tano, hohon dambinden tano. Ker Qur'anun di. Hillandin ni kan nan kaga na kapalle maxa, kelle hadiya sahanten do warani hadisa ke xara, inshallah. Ke babu lagarenga. A na kapalle maxa. Yaxun ɲa ga na ta haga ma kapalle maxa, an ta daga na kiina hana dangani. Ma yaxun nan ta hi yaxu sahante, a na kapalle maxa ga. Sartin tano, ŋannen tano, hohon tano, yaxu sahante ɲeni. Ken palle, a bugu kiina hana maxa ti waranden ŋa, walla kiina hanan kara, ken paxa ta daga na yugu hanan dangani. A hami? Nxa ken ga an ta daga na yugu hanan dangani, itlaqan, ɲa moxo su di. Yugu hanan ga na ro ku sasa, wa yaxare ɲa do yugo nange ma di ken ta wo sade. I ke junubun ni mana ga gi ke kabo no na ti yaxare ŋa seda. Walla yugo ŋa seda. Donc, yaxu sahante ti ke ya. An ta daga na dangani ti ke ya. Wada. Idan, lenki an ga tu hay kebe di, an ga hoho mu kantaro ke di. Yugo ɲuga a ti da yaxare ŋa ra ta su ko, yaxare nta mi a ra ta su ko, a ti da ŋa ra ta su ko. Seda nan du honun kite nan ta da a wara. Yaxaren ti ken nan new. Tandaga kara i ga dingira be, n ke ma sere toxo ko de, i wonna tunga ke ay. Tandaga kara i ga dingira be, a ti daga n bi ken pemene. I na hati bi cinne kiniya. Janka ha munda na yaxu a turku turku ken noxondi, a na xusan daga bugu ken maxa, i na sagi kompendi. Allahu akbar. Yugo n bugu ken ɲa seda, a taga linga da ɲaxi duna yugon cu, i kanta yaxini ke de, i na ken ɲa de honda da di to a bugidi. Ko nanti sikko ani ken ga ni sagene, a ti an taxa sagini ke gadi. I ke woni n taxa yaxinde. Allahu akbar. Amma xa yaxi gu bane de, duna yugon cu bane, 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 bane. Ken paxati ɲana ga ra tun nanti xa no n taxa ke sondomen. Idan, kebe hakene ke nikahu tahlil, awa o Soninkaran xa nta gaba moxo siri. Amma tana n ga ra toxonu ku benu ko, an gaba kun maxa siri. Masala ɲuga wa yere, yana nta ke masala noxondi, walakin n ke da ŋari fayida. Sere di yaqqen ŋa ra, ta hana maxa sagandi. Yugo tana da yaxi. A le ke ɲugo kara walla da yaxare ke wara, yaxare ke sage katta yugo hana ke. Wada. Walla ke ŋa di yaqqen ŋa ra ta hillandi ŋa, maxa yaxare ke sagandi, yugo tana da yaxi. Ke ɲugo da wara walla kara sage katta yugo hana ŋa. Ken hillandi. Sikkandin ni kan nan xaxa sere di yaqqen ŋa ra warandun cikkiya. A halle yugo da yaxi yaxu sahante ŋa na kappalle ma. Ken yugo kara walla da wara yaxare ke sage katta yugo hana ke. Warandu ku ɲana kan moxo sasa. A ga da ɲi kebe ga da wara ta hana. A da wara ta bane ya. A daga yaxi yugo tana sage katta yi. Sasa warandi bane ke a no ŋa ma guruje de. Naam, warandi baane ke ya no ŋa ma gurje. A yaxe xo tana ya sagir ni yaxu hana ke, warandi hana ke ma gurje a wa no ŋa. An da wara ta hillo, an da daga yaxi go tana ya ga na sagir ni katta yi, warandun pilli ya no ŋa de. I ni moxon tu. Wada. An da wara ta sikko, an da daga yaxi go tana yi nalli, sikkon timme, a ga na ri waranden taxa no ŋa. Sasa a ga na wara ken palle warandi baane. Sikkon kaane, an da sage warandu ku nta bonne, i nta gurjene wa toxono ŋa. Xa sikkon ga na timme na nuguta, a ga na sagerni warandu ŋa gurjene ken di. Naam. Wada? Kiiten ni ke yi. Warandi hanan palle, hillandin palle, a ga na sagerni warandu ku nta gurjene. Naam. Walakin warandi sikkandin palle ga na i biran be, ken paxati warandu ku a gurjene, ken paxati. An da ri ken di na warandu ŋuttu kurumba. Warandi hanan palle a tuwaaxun na ladi warandu hilli ya na no. Warandi hillandin palle a tuwaaxun na ladi warandi baane ya na no. Xa an da wara sikko, an da sagerni ken palle, ken paxati warandu sikki wa dangani. Wada. Sere an kiiten ni ke muhaqqiquna nu ga kebe kamma, dankanaaxu yemmu ga kebe kamma gelli kiitundi. Ahami? Idan ken to o babu ke noxon di. Walakin ken fayda o ga n xawa milen katte. Walakin haro ga n baxa kone yere o ga na kiɲe waranden ŋa. Wajibi ɲa ni, insha Allah, o ri na koni. Waranden babu ŋo kani. Walakin ke xorja yere na koni. Idan o n daga hadisa hillandindi lenki darsundi, soxe nga be nga hadisa be noxon di. Ken na تحريم نكاح الزاني والزانية. Jeenana yugo ɲaxu, a do jeenana xare ɲaxu, ken paramuye. Wada. Idan ken hadisa nga soxe nga kebe do na hadisa ke xara. وعن أبي هريرة, nan buga Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi, nan buga Abi Hurayra maxa, قال, a ti, nuska ɲugo رضي الله عنه. A ti, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Alla faren ti tiganden do kisen ŋa ke faren kamma. A ti, لا ينكح الزاني, jeenana yugo ŋa a nta yaxini, المجلود, jeenana yugo kebe ga ni jaani yemme ŋa, mana kebe ga jeeni, jeenen cigadi mi ga jaanini. Ken nta hoho yaxini yaxarun di, إلا مثله, ma ga nta men jeenana ŋa. Mana men jeenana xare. Wada. رواه أحمد, Ahmadu da hadisa ke hilla, وأبو داود, a do Abu Dawud, ورجاله, Hafiz ibn Hajar, soxe nga hadisa ke da ta'dil liti. A ti a yugon ŋa ثقات, kun caxaron na xunten ɲa ni. Wada. Idan yere, انتبهوا, a ga ti المجلود, i wa tini من أجل تحقق الزنا, a da ke liti mani ya jeenen dankanaaxun cabate. Walakin hari a ga na ɲi ga ma jaani ke moxo wa ni. Hari a ga ma jaani. Idan yere المجلود ke di للتحقيق. Xa amanan peti nanti jeenana be ga ma jaani ken taruna noxon di. Jeenanan cu ka humanten ŋa yere ga ra kebe jaani da ga ma kebe jaani a su ka humanten ŋa di. Awalan, ho hanan ni kannan xaxaye ke hadisa aya ɲuga Qur'anu di Rabbul Alamin a ti, الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. Idan ke aya sharhu tafsiri, a do ke aya sharhu soxen nera. Wada. Hanangumun daga i ti yere nikahu be ga aya ke noxo di. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك. A do yere لا ينكح الزاني المجلود إلا مثله. I ti jene, yaxu ke wure ni kan nan xaxa yere, alwati'u, saqalle maxu. Hanangumun ta manan peti yaxu yere. I ta manan ni kan nan xaxa saqalle maxu jenen killen kamma. I kunti ayan manan ni kan nan xaxa. Azzani, jenana yugonga. La yankihu, anta ho saqalle maxunu jenen killen kamma, illa zaniyatan, maganta jenana yaxare warni kenyan dungana dangani maniya. Jenen ŋa, yaxare be ganta jenni kenta dungana dangani jeneya. Aw mushrikatan, walla kenga hilla kapana yaxare warni kunga ho dengendini. Wa zaniyatu, jenana yaxaren xaxa, la yankihuha, hoho nta kapalle maxunu jenen killen kamma, illa zanin, maganta jenana yugo, aw mushrikun, walla kenga hilla kapana yugo, kumpajunta jene maxa. Xa Rabbul Alamin anti, wa hurrima dhalika, i da ken parama ala almu'minina, mu'mininun kamma. Wadih, nan saqalle maxunya jenen kamma, i da ken parama mu'mininun kamma. Idan, yugonun da aya ke fasari ke ɲa moxo di. Yere ga ga di da fasari, hadisa ke fasari kan moxo, la yankihu zani, jenana yugo ŋa nta ho saqalle maxunu jenen killen kamma. Almajludu, jenana yugo ke be ga da jani, ke ɲan jani me ke ya. Illa mislahu, maganta men jenana yaxare ke ɲan dungana dangani, kenga yaxare be ga ti jenana nta ken kitta, na saqalle maxu. Idan, i kunti nikahu be hakene, aya ke di, a do nikahu be ga ke hadisa da, manan ni kan nan xaxayi, alwati'u, saqalle maxu, a manan peti yaxuya. Allahu Akbar. Wadih. Naam. Idan, i kunti, a wa gemme, jenana yugo ŋa, a na yaxare yaxi ke be ganta jenini. Yaxun killen ŋa, i ti warni aya kenta jenen kamma, hadisa ke ganta jenen kamma. Wa hakada jenana yaxare, ta gemme xa ga ɲaxi yugo, yugo be ga i ti jenana. Warni i ti jenen pinto, e ke, yaxin pinto maxa aya ke noxondi jenen piɲano maxa. Saqalle maxu jenen killen kamma. I kunti nikahunu ku manan ni jenen ɲi. I ta gemme jenana yugo na yaxarin tangante ɲaxi, a gemme yaxarin jenanan xaxa yugo tanganten xaxa na yaxi. Wadih. I ti delle ni kun maxa aya ke di, ke be ga koyini nanti nikahu ke be ga koni aya ke noxondi, a manan ni saqalle maxu ɲa yaxu heti. Naam. I ti Rabbul Alamin a ga ti aw mushrikatan, walla kenga hilla kapana yaxare. Wadih. I ti yala wo, hari hilla kapana yaxare ŋa na ɲa ga jeniniya, yala a gemme silami gonna yaxi. Hilla kapana yaxare ɲeni. A ga na jenini a gemme silami gonna yaxi. Anta gemme. A ga nta jenini maxa a gemme silami gonna yaxi wa. Anta gemme. Wadih. I ti Rabbul Alamin a ga ti aw mushrikun, walla kenga hilla kapana yugo. I ti silami yaxare ŋa na har jenina, yala a gemma ɲaxi hilla kapana yugo ŋa wa. Hilla kapana yugo har a ga nta jenina, a gemme silami yaxare be ga na jenina ɲaxay wa. Idan, i ti delle ŋi kun maxa aya ke noxondi, a ga ɲi yaxun xibare ɲa hilla kapana yaxare ndo hilla kapana yugo mayirni. Na sabu ɲa i ti hilla kapana yaxare ŋa na har a ga jenina, anta gemme silami yugo na yaxi. A ga nta jenini, me ga nta gemme silami yugo na yaxi. Maka heti. I ti silami yaxaren xaxa, a jenino, anta jenino, anta gemma ɲaxi mani, hilla kapana yugo ŋa. Idan, i ti ke aya be hay kene ke, nikahu ke be gara manan ni kan nan xaxa, saqalle maxu jenen killen kamma. A yaxu heti. I ti dallen pay keni maxa, minna aya ke me noxondi. I ti ke hadisa gayra, hadisa Abi Hurayra, manan ni kan nan xaxa yi, jenana yugo nta ho kittana ka pallen maxu jenen killen kamma maganta men jenana xare. Nxa yaxarundun tangante anta ken kitta. I ti manan ni ke ya. Ahami? Idan, i ti jenana yugo a gemme du tanganta xaren na ɲaxay. Jenana xaren xaxa a gemma a ɲaxi maniya du tangana yugo ŋa. Warni i ti yaxun pinto maxa yere, saqalle maxun xibare ɲano maxa yere. Wadih. Idan, Abu Hanifa do Shafi'i, i kunti a wa gemme jenana yugo na ɲaxi, Yaxare ke be ga ti jenane, a ga ma jenana xare xa ga ɲaxi goy. Ke be xa ga ti jenane. I kun daga do ke tafsiriya. Waba. Yera Abu Hanifa ho banganta madhabin da do Shafi daga do ke. Imam Maliku da dangandi ka hini xoniyen ŋa. Ken ti a daga na ka hini xoniyen ŋa. Waba. Amma tuwanon tana, Imam Ahmad a kuɲun kollan ŋa, Ishaq bin Rahawayh a ken xa kunde, Abu Ubaid wa kunde, wa haka Sheikh al-Islam bin Taymiya sugande ŋa kende, Amiru Sana'ani kuncu ko humante ŋa kende, wa haka da mutaakhiruna nuku Samata bin Baz no, rahmatullah ala al-jami, daga na kuncu ko humante ŋa ken karaya. I kanta gemme jenana yugon ŋa a ga ma tubi a na du tangana yaxare ɲaxi. An ta gemme xa ga jenana xara a ga ma tubi du tangana yugon na yaxi. I ta haramunte ɲen. Allahu akbar. A sabun ni kannan xa ga ya, i ti aya ke be gari. I ti الزاني, jenana yugo, لا ينكح, makayati, an ta hoho yaxini, إلا زانية, ma ga nta jenana xare, أو مشركة, walla ken ga hilla kapana xare. والزانية, jenana xare, لا ينكحها, hoho nta ga yaxini i gun noxondi, إلا زان, ma ga nta jenana yugo, أو مشرك, walla ken ga hilla kapana. Nka mu'mininu, وحرم ذلك, i da ken ɲaxu harami على المؤمنين, mu'mininun kamma. I ti yere yala wa haqqirene wa. Awa haqqirene wa. Yaxu be Rabbul Alamin nga da ɲa sariya yi hadamaren muntangan. Yaxu ke be sartin ɲugo gani woli nan bugu yaxaren karan ŋa. Yaxu ke be sartin ɲugo gani a nan bange. Yaxu ke be sartin ɲugo gani yaxa ɲamun pilli nan dunŋe tay. Yaxu ke be gari xeerin na gabo, bonconŋun na gabo, dambun na tange. Yala Rabbul Alamin nga sagene ken yaxu xilli Qur'ana di, nanti ayi jenen xiri ken yaxu toxon ŋa. Jenen la katunde be gari Qur'anu di. Yala Rabbul Alamin nga dungene na yaxun toxon kini jenen ŋa Qur'anu di. A? I tana minna Qur'anu di, Alla ga xarana nanti yere yaxullin xa mana ni jene ɲa, i tanta Qur'anu mu mancu su ko manten. Warni yaxun na ŋurukinta, a toxon na lo jenen kamma. I ti saran kiten xa ga di kenta ɲana, ni kawun tarni nanta mana ni jene ɲi. Idan i kunti jenen pinta yere. Yere ni kannan xa ga yaxu. Ni kaw ke be gari aya ke di, ta hillo ado ke hadise yere, amanan ni kannan xa ga yaxu. Allahu akbar. I kunti aya mana sahanten ni kannan xa ga ti hatan pancen ŋa. الزاني, jenana yugo, لا ينكح, anta hoho yaxini yaxarundi ma ga nta yaxaru hilli. Yaxarin panan ni kannan xa ga yi, إلا زانية, ma ga nta jenana xare. Warni ken pajunta di. Ay me a tu ken jenana yugo ɲa, anta gemme yaxarin dun tangante ɲaxay. Nka ken namen jenana xare ɲa dungene na ɲaxay. Allahu akbar. Ken go hananga. أو مشركة, walla ken ga hilla kapana yaxare. Hilla kapana yaxare ke manan ni kannan xayere. Silami yaxare ɲen. Ay me da hami ken jenana yugo ɲa ma tubi hana anta gemme du tanganta yaxare ɲaxay. Nka ken dunŋe yabo, ke an konin xa, i ke barake kitey. An ga barakiti bane, tan na ma kafir na xuta kutten ŋa wa. I ke, i dunŋe be, ke be hay kene ke jenana ɲana ma tubi. Sariya nda anta gemme yaxare ɲaxay, ke be gani du tangana yaxare ŋa na to xa ma tubi baki jene key. Nka i ke goni ke kite be hay kene ke Alla ga dartu Qur'anun di, faren ga darta da sa antondi. I ke baraken kite adi jene su i ke wa yaxinay. Sasa koni yaxente ken nan dambi ayan dinna, ayan toxi, ni yonki lungun dabari. Kebe ga kafir na xuti ayanun ŋa. Idan na ga kafir na xutan na ɲama ɲamaniya. Intaha. I ti ayan manan ni kiyai. Warni jenana yugo hillo a ɲaxina, imma men jenana xare, walla ken ga he kebe ga kafir na xuti aya ke kite ŋa ta haramunten ke wa dabarni. Allahu akbar. Ken paxate Aliyu digamen na rangana kafir na wuti harfi bane kutte ken taxannana. I ti manan ni ke ay. Rahimahullah. Wazaniyatu, jeenana yaxare, la yankihuha, ho ho nta xa yaxini, ma ga nta hillo yugun noxon di. Ya no na do silami yugun ɲa yi. Illa zanin, ma ga nta men jeenana yugo. A wa tu ke yaxare ni jeenana ɲa silami yugo nta, silami du tangante nta xa wa na yaxi. Xa xo a ken na men jeenana te, ay ke xa men jeenana yugo ɲo ɲaxi me. I ku ɲa ni baane yi. Walla ken ga he, aw mushrikun, ken silami ɲa yi me wa tu nanti ken yaxarin jeenana ɲa yi du tangana, yugo nta xa wa na yaxi silaminu noxon di. Nxa di yaxon ti xa Alla da harami, i ke lungu ɲaana, i wa yaxini. Allah. Mana gani ken, i ke wa yaxini. Ken paxata ga na Alla aya ke garandi na yaxon ti xa ni yonki lungu nda bari. A bugu sare andi kita. A toxon ni mani ya? Mushrik, kafir. Idan i ti aya manan ni ke. I ti sakka ti aya lagaro Rabbul Alamin anti kan moxo, wa hurrima dhalika ala al-mu'minin. I da ken paramu ken ɲaxu be hakene ke de. Sawan jeenana yugon na yaxare i tana yaxi, walla ken ga he jeenana yaxaren xa ga na ɲaxi, yugo ya gelli mu'minun di, Alla da ken paramu. Ku benu ga ni du tanganton. I ti yere dalili ŋi kun maxa aya ke noxon di nanti mani, nanti yere a manan ni yaxu ɲa, a manan peti sakalle maxu jeenen killen kamma. I ti warni Rabbul Alamin an ga ti wa hurrima dhalika ala al-mu'minin. I da ken paramu mu'minunun kamma. I ti yala jeenen ŋa a haraminten nta mu'minunun kamma hari ke ga ma ko nere wa. A da jeenen paramunten ɲa na mu'minunun kamma. Wada. Idan i ti yere a manan ni yaxu ɲa. Yaxare su a ga ni jeenana ŋa, a ga ma tuubi baka jeenen da, a nta gemme silami yugo du tangana, an na yaxi. Allahu akbar. Yugo su a ga ni jeenana yugo ɲa, a ga ma tuubi baka jeenen maxa, an ken silami yaxare du tanganta, a nta gemme an na ɲaxayi. Allahu akbar. Yugo su a ga ni jeenana ŋa, a ma tuubi baka jeenen di maxa n po yaxaren kini a yi. A yaxu nta gemme a danŋa ni to Qur'ana ŋa ya ndo hadiya sahanten ŋa. Wada. Naam, naam. Maxa n po yaxaren kini a kaman ŋa. Na sabu ɲa Alla da yaxun parami do me naxa ne. Yani ke an ga yugonu ŋalli mi ga sarle ku goni, ke xoten no ku kamma. Ke xoten no ku kamma. Ku goni, yo, a me wadi. Yani, to ana ɲugo da digame gorti, Ibn Uthaymeen da digame gorti, rahimahullah. Ken digame hadar ndinga sasa. A ti sere gora mi sasa yaxaren na re, a yi ga na yaxi yugo ke honne honne i na to xa illa na, lagaro a na jeene ke wara a na suro. A tanga tu ma ga na ɲilla an kana ra xalle ke di jongen di wa. Ha? An ga tu ma ga na ɲilla hane. Wala na ga yaxun ken noxon na ga na me illa na de. Bane nga ma bane ɲilla, bane nga bane ɲilla na. A ga na ken ɲa ga na ken kale mu na ɲilla hane ga. Idan, ikhwani, yere be hakene ke xo nga da kaxana moxo be soxe ɲana din ka sawaban bangante ɲen. Kebe nke ga tongondini tay, nanti fulana daga de, fulana daga de, ken peti nke ga tongondini tay, nga Alla batte te xo kite. Ken ne yugo su ga jeni na ga ma tuubi baka jene maxa. An ga to a na jene ɲa da ma tuubi hana. A jene noxondi. Yaxare mumini yaxare maxa yaxay. An ken be ga ni woli ŋa maxa n po yaxare yaxinday. Warni Alla da haramu wa. Allahu akbar. Ayan fasaren ni ke a wo tongondinten na ti ke a kebe ga daga na kerti keti kundu keti kundu. A jate wo danga kalla ko tambe fulana ti kundu dan kana ko be ko ga kamonta gilla kamati to ko gaba jate ya. Allahu akbar. An ke mumini yaxare maxa yaxana bure ŋa na dukki kamunŋa. An ga ti ken konni gaboyen kanpaŋa. Maxa yaxay. A ga na ɲa ho honda minne maxa yaxay. Maxa n po yaxare ɲaxinde, maxa te an giri lume de, an giri noxu lume ga he. Maxa n po yaxare ɲaxinde de, jena na ɲaxani. Ko gane go di gide ni sankini kundwa. Ma sere toxo ko, ma jamane toxo ko, ma kore katta sere sui. An ke ɲa gana le fitina kuti an nati suguna na do fulana. Ma sere toxo ko de. I du bana mbe di nta ko ni ko ne ɲani walla gide ɲani. Nga to ko gungure du kundu. Jena na di i du bana mbe re ɲaxare mundu. Bane nti maxa kine a ta sabu ni maniya. Jiku be ga be so a tu debe ke noxondi. A ga ra ke be re ɲaxare munda a ta, a di hasida wa. Ko ga maxa de ken bane yani. Wa na tu yire ɲaxare ke Haruna xeeri ɲa di. A ta dangani ŋaxi, nke ma koni gire ɲani walla xo gane ɲande a ɲa hay ken cu teremene. Nke koni ti a non pillan. A ta dangana a ti ŋaxi, a ti juku be ga ke. A ta gana ke wutu, a ɲaxana da bate bitu a ya xo tana ŋalli sangana ɲani ke. Xeeri di an ga simmano remme ke a kitta, nda kitta maxo. Allahu akbar. A ma limo de. A halle toxo ɲani nimisu. Idan, an ga nan po yaxare ɲimme yaxindi jena na ŋa nta yaxu daga me kita warne a killunta kamma. A killunta kamma. An ke nga yaxindintu ho ga nta ken daga me kita na burin na ta gani ho ga na nta kita. Saga ken palle ke suno ko a teremende ŋa Alla da haramu. Ko tana ken palle wa. O ku nene lingindi gam ke toxono Alla da haramu. Mama ɲameya. An kada yaxare ŋari ko soni ko nga koni moxon be. Ta ɲa jinna maxan koy ta aywa. Yani haram poro in ken bay ga koni no kuma jinna maxan koy ta ŋari. Nta tumi kada ŋari ama digame no ko kuma ŋari ko no ma ŋalla na ka ŋari. Yani yaxare param pare. A ga haram paro, haram paro, a haba ga ɲa kame ser darjante, a ga ɲa kame hohoya. Jena na gare ɲa gana toxono ŋa. A ŋana ya ga me wada asirono sa. Konda kanda ta asirono. Asuro ando kon carti kenga. An ga tuma na hillan bono. An ga tuma na hillan bono. I ga tarixu do qissa surtini, i ga mundana haram porondo yaxen kane, nan ta gemme sere na jena na gare ɲaxi, a su gare do hanke. An ga ta haro ku sonin karay wa qissa ɲugortini. Ke qissa, ho nda ko natina ɲaŋi ku debe ɲe. An ga sasa keni digame ay tanni. Ama ɲaŋi ho ho debe ŋa. O yugo xa sey goda ko, ku xa yugo xa sey goda ko, a kun xa yugo xa sey goda ko, ni ma ke ay di. Ke qissa, o nta ta ɲaŋi debe be ho hatini yugo xa sey goda ko. A ɲaŋo yugo xa sey goda ko na ti kum pakati. A da ɲa ken taren kane hon taraxati yugo xa senda ko. Ti masala ni ke wa. I ti soro hilliyani i haba ga kalle i haba di xiri. A ti dangane wanke hay kalla. Xa xawi yaxare xa maxa ke ɲaxi de, yaxare su ga ni xawiye ɲa xa maxa ke ɲaxi. Haben kara. Haben ga kara lembanen ŋa, a da xawi yaxare go ŋari. A li ŋa dangana ta yaxene, banen ta da to haba to maxa xawi yaxare yaxi de. A ti yaxene, a ti maxa yaxi. Baba ga kalla to maxa xawi yaxare ɲaxi. Ken di taron kota da yaxi. Bane ke xa ti i da hoy ŋari wa yaxini yaxare ken jena na ɲi. Yani sonin kanta li muro tanun tay. Ke xa ta dangana ti jena nan ta ken yaxini. A to haba ga kalla to maxa xawi yaxare yaxi. Xa ma to maxa jena na yaxi de. A ti a yaxina xa xa da yaxi. I ta ga da yaxi a da laxu hilli a ro kompen ŋa. A ga da laxu ro kompe, a ta ŋa ga da kompe ɲogo boronge moxo laxu hilli. A ti ya bo a toxo i da kinna nanti jikku wanke ŋa. Gelli ŋa na ro kompe nda ndo yugo be nda yere. Kuro nda kama na maxa me ŋari, nke nda do ke laxa bane, a xa na budo ke laxa bane. A ta dangana a ta laxen cutu nda jene ŋa. Allahu akbar. I ti ke nda jene ŋa. I ti xawi yaxare ke kina, ko ta yugo a wa saka. A tallan kamma, sama ken kusan taxari saxa kamma. A kusan taxari sama ke ke kina tallan kamma, har na ke ɲa daga gidin gulle dinka wutu, gidin kuntoro. A garu no ko be a ga ti law sama ken kara kina in kollan kaxa. Sama ken da kina su kara dome. Banen ta ti a haya to haba diga men mari. A ga to ma xawiye ɲaxi. A ga sama ke a ɲame. Idan kuni sonin kan diga muɲi. Wada. Soninkan masalanu ɲani kuyi. Qur'anan digame ti kuyi, kitabin digame me ti kuya. Nka digame kena kannan xa jakini. Nan ta lajene na gare ɲaxina wasirono. Mama nan peti kiyayi. Digame ŋano konanda haqqante, ama konanda ncoyo, a konanda annan taxa sa noxondiya. Digame ke manan na lajene na gare ɲaxina wasirono. Xa xawiya gare an gana yaxanta sirono. Maka heti, o kuma kiɲa xawiya gare ŋa lenki, lenkona jene na gare ɲaxi barendi. Ken masala be ha kene ka ga koni nukusu, ngela koni ana de honde warno kunta alingo a maxa co, ken peto ku digame. Masala, ken masala kane da halle na hankalla di nanti jene na gare lawa sirono. Kemen gabe ɲana no i ga koni. Walakin, sariya n ga ra kebe harami, masala lampunteranter ni ta ken poyi. Abadan, abadan. Ku hilli ga ma tubi baka jene ŋa maxa ɲime tampinde, an ta gemme du tangandana na ɲaxiya. Yaxaren ɲagana, a nta gemme yigo na yaxi, ke be ga ni du tangandana ŋa, ga ɲo ho honda minne. Yigo ɲagani, a ga ma tuubi baka jene maxa, yaxare be ga ni du tangante ŋa, a nta gemme an na ɲaxay. وحرم ذلك على المؤمنين. I da ken ɲaxu, i da ken parami mumininun kamma. Wadih? Naam. Idan o ku tongondinten na ten nanti aya ke manan ni ke ayi, o tongondinten na ten nanti hadisa ke manan ni ke ayi. Amma hibe ga na ti i ke daga, ma i ga ko ni ti jumhuru, i jumhuru ɲani ken ŋa. Ken ŋa jumhuru ko ne ti ke ya. Kun daga do ken ɲa nanti aya ke manan ni kapallen ma gunye ho ga na ti a fasaru hotana da aya ɲilla. O nan tirni ni annikah, yala a ri jene ŋa Qur'anu noxondi hana wa? Yala yaxo ga da kebe su ko wolin do, sedan do, banganden do, hutten do, hube tana kebe su ga bakka di. Yala Rabbul Alamin ŋarni jenen xiri yaxun toxo ŋa Qur'anu di? Nka i ga mali nuxu be, jenene yaxare, ken ŋa yaxini jenene go ŋa warni i su killen ni killi bane ay. Walla ken ga he ken islami yaxare ɲan xa dunge ya ba Alla da ke yaxo haramin ti ke wa ɲana. Sasa a kafir na xuti aya ke ya, mama kafir na xuti aya ke kiten ŋa, idan ke an ci ga xiri nanti أو مشركة. Jenene gon xa ga ken da balli men jenene yaxare ŋa. Kebe ga ga da tu ya bo ayan kiten paramunte ɲen xa i ke yaxare lingi ke da i wa yaxini. Sasa kafir na xuti aya ke kiten ŋa, mama kafir na xuti. أو مشرك himma nan ni ke ay. Aya mana sahanten ni ke ay. Nanti ta'wilu ɲani ke da Qur'ana illa na gemundi wa bi an tafsiri ŋa ke ga na ɲa xibare. Amma o ku tongondinten na ten nanti aya manan ni ke. Wadih. Idan an ga tu higa be da an ga na ra kite ŋa kitabun di. A jaganden nan no an daga dinan ta haranga tafsirin no gonda Allah wa hatan pancen kinni dinan ta tafsirin no. Idan yere nken tongondinten na ti ke ay ngollini ke ga kam maxa. Wadih. وعن أبي هريرة، نمبغ أبي هريرة مغا قال، أتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله فارنتي تيغندن دو كيسن ŋa ke faren kamma، لا ينكح الزاني، jenana yugo ŋa ken ta yaxini، المجلود، kebe ga ni jani yemmen ŋa، إلا مثله، ma ga nta amen ŋa. Amen jenana gare a na ken bane yaxini. Yaxu jene heti, sakalle ma xo heti yaxu ɲani. رواه أحمد، Ahmadu da hilla وأبو داود، a da Abu Dawud. Hafiz bin Hajar ti ورجاله. Ay gunga ثقات kun cagron na guntenyen. Ahami? Alhamdulillah. Hame kitadi, wonta hatajin ho watana ya. Allah gana hame ɲongo dangani, yene nga Allah gano kise no tangay. A ga ɲami futunde kubenu maxa nan xaso, Allah gana tubu no ndo suka humanten dangani. Allah gana yampo maxa junubunun cu suka humanten nga, ay gonda ya garen cu suka humante. To ani jenen peti ho sirey de. Anna yugo ngare allingan dan kanda jeni ni sare anda harama anke ɲaxare ɲaxay. Anna yaxare ngari yaxarin cire ɲani. Allingan da nga mundana yaxin xa gane jeni ni anta gemmanna yaxi. Idan ken ɲani to anu ɲugonu da jate mawani'un nikah. Yaxun kuma hinun noxondi nanti i du bana be maxa ɲi jenini. Naam, yaxun kumanden noxondi i gonun da jate nanti i du bana be maxa ɲi jenini. I du bana be gana jenini, sare anda haram bane ke ganta jenini, a na ɲaxa kenga. Sawani yugo ɲene walla xare ɲene, i karo ko lugoni bane nta jenini. Idan anta gemme kebe ganta jenini, aya gane yugo nga a na yaxare ke yaxi. Aya gane yaxaren xaxayi a na ɲaxi ke go ya na sabu ɲa. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.